So good morning mga lami uno. So gikan ta nagduty karon sa barangay na. So naagian nato ni atong suba karon nga medyo na gyud siya nilawom. Lantawan ninyo. Muna yung suba sa amo karon diri mga lamion. Medyo na siya ni taas. Oh, lantawan ninyo ha. Muna siya ang suba diri sa amo ha. So atong ipakita ang tanan ha. So nanata sa tulay karon. Oh. Muna yung tulay sa amo diri mga lamion. So pakita na ko sa inyo ang nagdako na nga tubig no. So nara oh. Nagdako na gid siya. Tungod kay diri man naghapak ang bagyo karon sa amo ang lugar. Misamis Oriental. Oh. So katong daplin sa suba ha. Amping lang ta kanunay. Kay base mo dako pa ni ang bagyo nga maabot diri sa ato nga kuan lugar. So pakita na ko ninyo ang ubos ha. Nara. Nidako na gid siya. Nidako na gid siya. Gabi ko sa akong ulan diri. O mo na yang tubig karon. Di pa ni mao. Og thank you pag sa paglantaw palayo lang kog share ang mahabalan sa tanan, bye-bye.